Бон хорз. Национ телекомпания Осетия Ирыстоны комкоммӕ эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Адӕмы рӕгъмӕ хӕссӕм дзурыны аккаг цы хъуыддӕгтӕ сты, уыдон. Уырны нӕ абоны темӕ дӕр ахсджиаг кӕй у, уый. Хорз бонтӕ уыл кӕнӕд. Цӕвиттон хохмӕ абалц кодтам, Куырттаты коммӕ, кӕддӕр нӕргӕ поселок Уӕллаг Фиагдонмӕ. Цӕй фӕдыл, уый уӕ нӕ басусӕг кӕндзыстӕм. Базыдтам, быхсӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хабар. Поселочы цӕрджытӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй бон раздӕр сӕ кърантытӕй ракалд чъизи дон. Ӕнӕмӕнг бафӕндыд нӕ уымӕн йӕ аххосаг базонын. Республикӕ йӕ нуазыны доны хӕрзхъӕддзинадӕй рагзамантӕй нырмӕ йӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссы. Ӕмӕ уыцы цаутӕ алы хатт дӕр вӕййынц, ӕхсӕнад чи банкъуысын кӕны, ахӕмтӕ. Ӕхсӕнад куы банкъуысы, уӕд та алыхуызон хахуыртӕ апарахат вӕййынц интернеты, фысыммӕ тынг рӕвдз стӕм. Ӕмӕ афтӕмӕй нуазыны доны цыхцырӕг цӕмӕй хъӕрзы, уый мӕнг ныхӕсты цыхцырджыты бын фӕвӕййы. Уӕлдай хъуыдиаг ма уый у, ӕмӕ Куырттаты ком сӕрды адӕмӕй бӕз-бӕз фӕкӕны. Йӕ уӕлдӕф ӕвдадзы хос, йе рдзон нывтӕ цӕстрӕвдауынц ӕмӕ уазӕгуарзон куырттатӕгты чъизи доны аххосӕй уыцы ном чъизи кӕнын нӕ фӕнды. Гъемӕ уӕдӕ мах дӕр бавдӕлӕм ӕмӕ нӕ уазджытӕн сӕхимӕ байхъусӕм. Хабӕрттӕ та уӕддӕр сӕхицӕй хуыздӕр чи хъуамӕ зона. Ӕрбамбӕлдысты нӕм поселок Уӕллаг Фиагдоны администрацийы сӕргълӕууӕг Гуыриаты Валерий ӕмӕ Алагиры районы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хайады сӕргълӕууӕг Дудиаты Барис. Гас нӕм цӕут. Бон хорз. Кӕй боны хорз. Зӕгъут ма уӕдӕ, цы рцыди Фиййагдон, уӕвгӕ ӕвӕццӕгӕн канд Фиййагдоны нӕ, фӕлӕ ма дзы цал хъӕуы хауынц уырдӕм, йе уым хӕдзӕртты чъизи дон цӕмӕ фӕзынди? Ацы аз та афтӕ рауади, ӕмӕ уый фыццаг хатт нӕу, ныр 6 азы дӕргъы алы аз дӕр. Сӕрд куыддӕр фӕтӕвд вӕййы, афтӕ цъититӕ тайынц. Ӕмӕ нӕ сыгъдӕг дон кӕцӕй цӕуы, уымӕй уӕлдӕр ратоны цъитийы бынӕй кӕцы сау-сауид дон. Ӕмӕ йӕ змӕнтгӕ рцӕуы уым дӕлӕмӕ. Йӕ къӕвдаты фӕстӕ, тӕвд рӕстӕг, фарон дӕр афтӕ уыд, ӕндӕр аз дӕр. Йе рдӕр ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, афтӕмӕй та уӕддӕр фӕзынди. Ӕхсӕвы афон рацыди уыцы сау-сауид дон. Ӕмӕ системӕ иууылдӕр байдзаг и. Канд дон нӕ, фӕлӕ лами хӕссы ӕмӕ чъизидзинад хӕссы. Йемӕ цыдӕриддӕр системӕ ис, хӕтӕлтӕ, доны хӕтӕлтӕ, уыдон головной сооружение райдай, миом дӕлӕмӕ уыдон айдзаг сты. Бӕстӕ фӕдис. Мах фароны мӕндӕраз бацархайдтам. Ӕххуысгӕнджытӕ дӕр нын уыди. Нӕ республикӕйы хицау фыццаджыдӕр, дӕлӕ Гуыриаты Валодя Красноярскӕй ма нын хӕтӕлтӕ самал кодтой ӕмӕ поселокы ног водопровод арӕзт ӕрцыди. Уыди ма нын ӕххуысгӕнджытӕ ӕмӕ ӕндӕр источник ортӕ комӕй сыгъдӕг дон рауагътам. Ам поселочы иунӕг тыхдзинад дӕр нӕ уыди уӕдӕй фӕстӕмӕ. Ныр чидӕр ахӕм хӕрзгӕнӕг разынди, ӕмӕ ацы чъизи дон куы рацыди, уӕд задвижкӕ байгом кодтой, цӕмӕй поселок дӕр Ёсы чъизидзинад феной уой тыххӕй. Уый уыди стыр диссаг. Валерий бахатыр кӕ, бамбӕрстам, нӕ уый уыцы чъизи дон кӕцы хъӕутӕм ацыди? Цыдӕриддӕр комы хъӕуы Уый цыдӕриддӕр комы хъӕутӕй уыдонмӕ ацыди, фӕлӕ поселокмӕ хъуамӕ ма бацыдаид, уымӕн ӕмӕ уыцы задвижкӕ хгӕд уыди. Ӕмӕ донмӕ чи кӕсы, уыцы лӕппумӕ дзурын, зӕгъын, Сергей, схабар цыдаид, схабар у. Поселокӕй кӕцӕй ӕрцыди уыцы сау, сауид дон? Ласӕй нӕ рацыди. Уым сыгъдӕгӕй йӕ тӕккӕ гуырынӕй райстам. Сыгъдӕг трубаты, ног трубаты, уымӕн уӕвӕн нӕй. Стахти мӕм дзуры, мӕнӕ дам задвижкӕ гом ку, чидӕр ӕй байгом кодта барӕй. Ахӕм митӕ дӕр нӕм цӕуы, ахӕм хӕрзгӕнджытӕ дӕр нӕм ис. Ӕмӕ йӕ цӕмӕн хъуыди гом кӕнын? Йе бынӕттон цӕрӕг уа, фӕлӕ уазӕг дӕр уӕд уӕвгӕ гом кӕнын цӕмӕн хъуыди? Нӕ ӕмбӕрста уыцы адӕймаг ӕмӕ цы фыдбылызтӕ расайдзӕн, Стӕй сын уырдӕм бацӕуыны бар, бар цӕмӕй бар сын цӕмӕй мӕ уыцы бынатмӕ бацӕуой мӕ рзилой цыдӕр хабӕрттӕ. Гуыдыр дзы вӕййы мӕ уый дӕр асӕттынц. Вӕййы афтӕ. Цы сӕрӕн сты? Мӕ дзы камерӕ сывӕрӕн нӕй? Камерӕ дзы сывӕрӕн уыдзӕни, йӕ рол хъуыды кӕнӕм, хъуыды нӕ фӕлӕ саразын хъӕуы. Къуырийы дӕргъы мах стӕм мӕнӕ тынг тыхст уавӕры ацы фарстайы тыххӕй. Дыккаг бонмӕ мах ссыгъдӕг кодтам поселочы системӕ иууылдӕр. Алкӕмӕ дӕр дон ис, сыгъдӕг. Абон фӕсыгъдӕг кодтой бынӕттон газы кусты, сантехниктӕ нӕм чи уыдон, ӕнӕуи фӕсивӕд кӕй чи арӕхсоз хъуыддӕгты, уыдон иууылдӕр ӕрбамбырд кодтам ӕмӕ бакуыстой. Бакуыстой. Ӕмӕ поселок ӕртӕккӕ нал и проблемӕ. Фӕлӕ хъӕуты байдзаг сты сӕ фильтртӕ, сӕ доны хӕтӕлтӕ, уыцы ӕлыг, уыцы сау-сауид мазуты хуызӕн. Ӕмӕ водоканалмӕ нӕ фӕдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уайтагъддӕр районмӕ ныффӕдис кӕнӕм, мӕ нын баххуыс кӕнынц. Водоканал ӕрбарвыстой нын, абон дӕр ма нӕ кусынц. Спецмашинӕ, бригадӕ, нӕхиуӕттӕ дӕр, уырдыгӕй дӕр. Ӕмӕ йӕ бирӕ хъӕуты фӕхуыздӕр и уавӕр. Ӕз знон дзы мӕхӕдӕг назгӕ дӕр бакодтон, уже дӕлӕ дӕллагхъӕу та иу хӕтӕл куы согъд кодтам, уыцы ӕлыгӕй уӕд куы рацыди, уӕд уже сыгъдӕг уыди. Валерий, мӕнӕ ма нӕ эфирмӕ иу цалдӕр минуты куы баззад, уӕд дӕм чидӕр телефонӕй ӕрбадзырдта ӕмӕ дын, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр хорз хабар фехъусын кодта. Уымӕн ӕмӕ дӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ скалдтой, ме махӕн дӕр ма басусӕг кӕцы уыди. Ӕртӕ хӕдзары та фӕзынди дон. Йӕ ацы водоканалы кусджытӕ нын баххуыс кодтой спецмашинӕйӕ ӕмӕ та сӕ пробить скодтой ӕртӕ хӕдзармӕ та фӕзынди ӕртӕккӕ дон. Ердзы Ермӕты хъастгӕнӕг нал и. Ӕртӕ хӕдзары уый мӕнӕ уӕладзыгон хӕдзӕрттӕ чи сты, уыдонӕй зӕгъыс, ӕви хид хӕдзӕрттӕ? Уӕладзыгон хӕдзӕртты уым раздӕр сбӕлвырд кодтам, уым ссыгъдӕг кодтам иууылдӕр. Сӕ колонкӕтӕ, сӕ фильтртӕ иууылдӕр сӕ сбӕлвырд кодтам. Уым тыхстдзинад дзы нал и ртӕккӕ. Ӕнӕуи та уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Барис хуыздӕр зӕгъдзӕн, фылдӕр, уымӕн ӕмӕ ӕз районы сӕрты иу фарста дӕр нӕ исын мӕхимӕ, фӕлӕ уый зонын, проектировщиктимӕ бӕлвырд фӕкуыстам, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг радта задани ӕмӕ проектировщиктӕ бакуыстой. Афӕдзы дӕргъы фылдӕр ног проект конд ӕрцыди, стыр проект, ӕнӕхъӕн комӕн. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн комӕн нӕ, фӕлӕ ма дзы комы фаг цы дон и, уымӕй дарддӕр цы ис, уый та районмӕ ратдзыстӕм. Районы хъӕуты дӕр алы ран дӕр ис проблемӕ, ӕмӕ уыцы проектмӕ гӕсгӕ конкурс цӕуой, уӕд хорз уыдзӕни алцыдӕр. Валерий, иу фарст ма Барисмӕ бакаст, ӕмӕ уый дӕр афӕрстытӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ ма мӕ иу хъуыддаг цымыдис кӕны, куыд фӕзӕгъынц. Мӕнӕ цы ламидоны кой кӕныс, цӕмӕй счъизи дондзӕуӕн системӕ, уый куыд фӕхӕццӕ вӕййы уыцы системӕмӕ, куыд арӕзт у афтӕ, ӕмӕ дзы цӕмӕй чи тайы ӕмӕ йемӕ чъизидзинӕдтӕ чи хӕссы, уыцы дон уырдӕм бахауа. Йе мвӕзад цас ӕмбӕлы, уымӕй къаддӕр у ӕви куыд у уыцы хъуыддаг? Уый адӕймаг цӕстӕй куы нӕ фена, уӕд афтӕ Уый тыххӕй дӕ ком у Цъӕритком. Мӕ нӕ сыгъдӕг дон ёрдыгӕй цӕуы. Цъирынӕй никуыцӕй хъӕуы. Цъирынӕй нӕ хъӕуы йӕхӕдӕг. Йӕхӕдӕг самотеком цӕуы долӕ нӕ головной сооружений кӕм и ёрдӕм. Хидыхъус сӕрмӕ Цъӕритком ӕмӕ головной кӕм и, ёй тӕккӕ сӕрмӕ 3 километрмӕ 100 метр. Кӕм ис нӕ сыгъдӕг дон? Кӕрдыгӕй цӕуы йӕхӕдӕг. Хӕтӕлты нӕ. Цӕрӕнбонты дӕр афтӕ цӕуы. Мӕ цӕрӕнбонты дӕр сыгъдӕг уыди. Уӕд цъититӕ афтӕ нӕ тадысты. Нырма скӕсут уӕртӕ къӕдзӕхтыл мит нал и. Ӕртадысты иууылдӕр. Ӕмӕ йӕ уыцы рӕстӕг фӕзынди мӕнӕ 6 азы размӕ ацы хъуыддаг дӕр. Фыццаг хатт. Уымӕй размӕ никуы уыди ахӕм. Ӕмӕ ратоны ме уым дӕлӕмӕ йӕ хъӕлӕсы рахӕссы уыцы мазуты хуызӕн дон. Ӕмӕ нын нӕ сыгъдӕг дон дӕр сызмӕнты ӕмӕ бӕстӕ байсафы системӕ. Бамбӕрстон дӕ. Барисмӕ рахизын уыд фарст ма нӕм уыдзӕни, фӕлӕ радыгай сӕ дӕтдзыстӕм. Уавӕртӕм ӕркастыстут, Барис, нӕ куыд специалисттӕ, афтӕ уӕ къабазы кусджытӕ уавӕрӕн сымах цавӕр аргъ кӕнут ӕмӕ куыд дарддӕр хъуыддаг куыд уыдзӕни? Ӕз фарста, ну, ӕртӕккӕ азмӕстис, уый алы аз дӕр вӕййы, фӕлӕ мӕнӕ гыццыл раздӕрӕй радиайы дзурын. 18 годы кӕрон нӕ республикӕйы сӕрдар. Встреча сходтӕ кодта хъӕуты, уӕд алы хъӕу дӕр уыцы фарста уыдис, доны фарста фыццаг уыдис алы хъӕу дӕр. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы сходты фӕстӕ министерствойӕн радта, бафарста сӕ, дарддӕр цы кӕнгӕ у, куыд архайгӕ у. Уӕд министерство бакодтой проектировщикты ӕмӕ спроектировать скодтой, куыд рахизӕм ацы уавӕрӕй, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд 19 азы проект скодтой, комӕй райдайдзысты, Лацы ног каптӕ скӕндзысты дон йӕ гӕрӕнӕй, цӕмӕй змӕст киу рацуа, змӕстӕй дӕр цӕмӕй ма хъыгдара афтӕ. Мӕ уый скӕндзысты ӕмӕ рахиздзысты хъӕумӕ. Хъӕуы сеттӕ хӕтӕлтӕ баивдзысты, кӕрӕй-кӕрон алы хъӕу дӕр Фегдонӕй райдай ӕмӕ йӕ алыфарс хъӕутӕй уыдон иууылдӕр. Ӕмӕ уже экспертиза ацыдис проект 21 год уже реализаци кӕнын райдайдзысты. Уже хца цӕудзӕнис федеральный хца ӕмӕ уже мероприятитӕ райдайдзысты. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕ уӕд Фиосы комы фарста нал уыдзӕни, дон фарста. Йӕ сыгъдӕгдзинады тыххӕй дӕр ӕмӕ нӕ фаг кӕны тыххӕй дӕр. Уырдыгӕй та ма куы рахизӕм, уӕд дӕлӕмӕ рцӕудзӕнис Гусарайы дзуары хъӕусӕрмӕ ис резервуар, кӕцы цӕуы Алагирмӕ, кӕцӕй цӕуы Алагирмӕ уӕлдай дон та уырдӕм рцӕудзӕнис. Алагиры районӕн дӕр ма феххуыс уыдзӕнис. Уымӕн ма уым дӕр тыхсынц, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Алы хъӕу дӕр, нӕ зӕгъын, алы хъӕу дӕр уыцы сходты фӕстӕ алы хъӕу дӕр фарста фыццагдӕр уый тыххӕй истой. Ӕмӕ ма Алагиры дӕр иу проект скодта министерство «Чистая вода» хины федеральный проект, федеральный, ӕмӕ йӕм дӕр проект уже цӕттӕ, уый дӕр азди экспертиза, ӕмӕ уый дӕр Хуыцауы фӕндӕй иннӕ азы реализаци райдайдзысты Алагир хылф ӕмӕ йӕ алыфарс хъӕутӕ иум дӕр хӕтӕлтӕ ивдзысты. Ма уым та фылдӕр чи тыхсы, Барис, Алагирмӕ йӕ алварс цы хъӕутӕй, уыдон? Алагирӕн йӕ конд афтӕ у, йӕ вӕрд афтӕ у, ӕмӕ иу фарс дӕлдӕр у, иу фарс уӕлдӕр у. Ме рдазы дон, дон дзаг кӕнын куы райдайа, цалынмӕ бынӕй байдзаг уӕд, мӕ уӕллаг фарсмӕ не схӕццӕ вӕййы. Мӕ уыцы хӕццӕтӕ ӕрӕгмӕ дӕр уый тыххӕй вӕййы, мӕ бынӕй цы труф, цы хӕцӕлтӕ ис, уыдон сты хӕрзӕмбыд, нал вӕзынц уже, ӕмӕ дзы уӕлӕмӕ цы скӕлой, бампъузынц, фӕлӕ дзы бирӕтӕ уже дӕлӕмӕ цӕуынц, норматив кӕд у суткӕмӕ там 10 000 кубы раттыны, уӕд мах дыууӕ хатт фылдӕр дӕттӕм, мӕ уӕддӕр нӕ фаг кӕны. Уый тыххӕй мӕ дон кӕлы, бынӕй зынгӕ дӕр нӕ кӕнынц, уый тыххӕй мӕ хӕрбын у, Алагиры бын, мӕ уым ма цӕуы дон, мӕ хӕсгӕ дӕр нӕ кӕны. Мӕнӕ цы проекты кой кӕныс, чистая, куыд загъта? Чистая вода, федеральный проект. Уым, мыййаг, хуыздӕр нӕ уайд ӕмӕ уал хӕтӕлты куыст бакӕнын, цӕмӕй... Ма хӕтӕлты сты, уыдон дыууӕ проекты сты. Фегдонӕн отдельный хибар проект скодтой, Алагир та хибар проект у. Цӕмӕй уыцы хъуыддӕгтӕ царды рацӕуой, уый тыххӕй кӕй дзыпмӕ нывналын хъӕуы? Республикӕйы федералон? Федеральный республикӕйы дӕр софинансирование уыдзӕнис. Мӕнӕ Фегдоны проект уыдзӕни 500 миллионы бӕрц уыдзӕни. Ну, гыццыл къаддӕр уыдзӕн, фӕлӕ дыууӕ Алагир где-то иу 300 ӕртӕсӕдӕ миллион уыдзӕнис. Уый фаг у ӕви? Ну, проектировщиктӕ банымадтой, хъуамӕ фаг уа. Но иу рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ алагирӕгтӕ арӕх дзырдтой мӕ хъаст кодтой, нӕ дон та чъизи у, исты пълан ын скӕнут, зӕгъгӕ, нӕ бон нуазын нӕу дон. Уыдон дӕр уӕд уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн дыууын фыццӕгӕм азы фӕстӕ, уымӕй раздӕр ницы, нӕ? Ӕртӕккӕ дӕр мӕнӕ афӕдз райдайӕн та нӕм гыццыл куы батыхстысты адӕм, дон, дон нӕ фаг кодта горӕты дӕр, районы, хъӕуты дӕр, уӕд нӕ республикӕйы сӕрдар совещанитӕ скодта, Алагир выездной совещание уыдис, ӕмӕ йӕм бабар кодта районы сӕрдартӕн, сӕрдарӕн дӕр Бутаты Арсенӕн ма, дам, 22 миллионы аргъ скодта мероприятиты, ӕмӕ, дам, ын сӕ фыст ӕрцӕудзысты, зӕгъгӕ, фӕлӕ дам сӕ кӕнын райдайут. Мӕ ерысы ӕмбисмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм ацы мероприятитӕ, цы скӕнӕм. Цы мӕн цы бакуыстам, Алагиры Советский Союзы рӕстӕджы ма цы предприятитӕ уыди, уыдонмӕ алкӕмӕн дӕр скважинӕтӕ уыдис. Сӕхи скважинӕтӕ, сӕхи фаг. Мӕ уыдон ныртӕккӕ кусын кодтам, ныссыгъдӕг сӕ кодтам. Мӕ сӕ кӕд уже дыууӕ скважинӕйы кусынц системӕмӕ, ӕмӕ уже гыццыл фӕхуыздӕр ис уавӕртӕ. Уже кӕд ӕй уӕхӕдӕг уынут, афтӕ арӕх нал дзурынц Алагиры доны тыххӕй. Ну, ис ма перебойтӕ вӕййы, уый тыххӕй ма аваритӕ уыцы Износ ахӕм стыр хӕтӕлтӕ ахӕм бадысты ӕмӕ вӕййы ахӕм аваритӕ ӕмӕ дзы арӕх вӕййынц ӕмӕ ӕхсын фӕхъӕуы кӕнын. Цалгай азты сыл цӕуы Барис, афтӕ куы зӕгъӕм? Уже мӕнӕ Союзӕй цас азы, уже 20 азӕй фылдӕр. Хӕтӕлтыл. О, уже тынг тынг Ма сӕ уый дӕр ивгӕ уымӕй размӕ бакодтой, ӕхсайӕм азты цы сӕвӕрдтаиккой, ӕвдайӕм азты, куыд зӕгъынц, афтӕ. Уый дӕр. Валерий, зӕгъ-ма, ныртӕккӕ мӕнӕ Фиййагдоны, стӕй ма иннӕ хъӕуты дӕр иу Фиййагдоны администрацимӕ иу дӕс хъӕуы хауынц, нӕ? Ер уыдон иууылдӕр хъыгдард баййӕфтой сыгъдӕг донӕй. Мӕ уӕд ныртӕккӕ цӕмӕй пайда кӕнынц? Афтӕ зӕгъыс, мӕ мӕнӕ нырма знон мӕ бон баназын уыди сыгъдӕг дон, фӕлӕ уымӕй размӕ уӕд цавӕр донӕй пайда кӕнынц? Цавӕр дон? Уӕддӕр дзы, зӕгъӕм, уӕлӕ Гули хуыйны. Уырдыгӕй уагъд ӕрцыд йӕ рӕстӕджы Иксойты Казик йӕ цӕрӕнбон бирӕ руагъта. Ӕмӕ уырдыгӕй уый сыгъдӕг у. Ӕмӕ уырдыгӕй ласынц адӕм. Кӕй хъӕуы сыгъдӕг дон, ма алкӕй дӕр хъӕуы, уыдон ласынц. Ӕртӕккӕ расыгъдӕг и, ӕртӕккӕ та проблемӕ нал и, ома. Фӕлӕ бахъуыды сахат, уӕд нын уыцы дон дӕр ӕххуыс вӕййы. Дардӕй йӕ ласын нӕ хъӕуы, йом дӕллаг хъӕуы. Хӕстӕг у. Адӕм ӕм сӕхӕдӕг фӕцӕуынц уымӕ. Адӕм сӕхӕдӕг. Хъуыды ма кӕнын, иу цалдӕр азы размӕ тынг дӕргъвӕтин рӕстӕг дон нӕ уыди Фыййагдоны, сыгъдӕг дон. Мӕ иу машинӕ лӕууыди, бӕлвырд рӕстӕг адӕм цыдысты. 5 мӕйы дӕргъы уыди ахӕм аз. 5 мӕйы дӕргъы ӕрвылбон ластам машинӕ дон. Ӕмӕ адӕм хастой фӕндзӕм этажмӕ, цыппӕрӕм, ӕртыккаг, афтӕ. Ахӕм уавӕрты дӕр уыди. Фӕлӕ уыцы ныфс ӕртӕккӕ ацы проект конд куы рцӕуа, йӕ уӕд алцыдӕр сбӕлвырд уыдзӕн, йӕ уӕд тыхдзинӕдтӕ нал уыдзӕн идоны тыххӕй. Валерий, рдӕбон раздӕхӕм та мӕнӕ цалынмӕ эфир нӕ райдыдта, уӕдмӕ уыцы ныхас мын кӕрӕдзи хсӕн куы ныхӕстӕ кодтам, уӕд ӕмӕ мӕм афтӕ фӕкаст, цыма афтӕ загътай ахӕм хъуыды, ома уӕлыварс цы лыстӕг хъӕутӕй, уыдон уӕм иу хъуыддӕгтӕ, цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕй хӕлӕг кӕнынц. Ӕмӕ уый цӕй мидӕг и, уыцы ныхӕстӕн сӕ мидис цӕй мидӕг и? Хӕлӕг уый тыххӕй кӕнынц, ӕмӕ абоны бон поселочы адӕм сыгъдӕг дон назынц. Уыдонмӕ та чъизи рацыди. Хӕлӕг мӕнӕ ныртӕккӕ цы уавӕр кой кӕнӕм, ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй. Ӕмӕ уый дӕр сраст кӕндзыстӕм. Ныр, ныр уыцы ныфс и. Мӕнӕ ма йе ртӕккӕ баныхас кодтам водоканалы кусджытимӕ, сӕ хицауимӕ. Ӕмӕ хӕтӕлтӕ дӕр балхӕдтам. Ӕз ӕмбис, уыдон дӕр ӕмбис мӕ сӕ уже сластам. Ерманала цы комӕй цы дон рауагътам, уый сыгъдӕг у ӕмӕ поселокӕн фаг у, ӕмӕ ма дзы уӕлдайдӕр зайы. Мӕ уыцы уӕлдай чи у, куыд ӕй зӕгъон, избыток цы ис, мӕ нӕ зӕрды рауадзын. Ӕмӕ дзы дӕлӕ заставӕй дӕр запитач кӕнстӕм, Барзы хъӕу дӕр ӕмӕ Дӕллагхъӕу дӕр. Уый уыдзӕни ног къуырийы конд. Афтӕ бафидыдтам мӕнӕ Барисимӕ дӕр, районы хицауадимӕ. Фӕкӕсдзысты нӕм водоканал ӕмӕ уый дӕр конд ӕрцӕудзӕн. Ӕмӕ ма Зиот баззади дыууӕ хъӕу. Уры хъӕу, ну, дынджырдӕр хъӕутӕ сты, Хидыхъус, Уры хъӕу. Ӕмӕ ма уыдон зайынц цъӕриттыл. Ласы хъӕу раджы баиу кодтам, балхӕдтам сын хӕтӕлтӕ уыцы рӕстӕг ӕмӕ уый фыццаг скодтам. Уыдон дӕр сыгъдӕг дон назынц къорд рӕстӕг, цалдӕр азы. Нырма нын баззайдзӕн Хидыхъусмӕ Уры хъӕу. Фӕлӕ йеуӕддӕр ацы проектмӕ гӕсгӕ, ацы проектмӕ гӕсгӕ фыццаг этап конд куы рцӕуид, уӕд цалынмӕ, зӕгъӕм, федералон ӕхца дӕттой, цалынмӕ ацы проектӕн исты амал кӕной, уӕдмӕ, зӕгъын, кӕд районмӕ дӕр уыйбӕрц нӕй, республикӕмӕ дӕр нӕ зонын уыйбӕрц, фӕлӕ мӕ фӕндон афтӕ уаид, ӕмӕ каптаж кӕнын хъӕуы уӕддӕр проектмӕ гӕсгӕ. Муалйой куы рцӕуид конд каптаж, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм каптажӕй бынмӕ 355 труба заложить скодтой, ӕмӕ каптажмӕ 355 трубайы руадз бынмӕ головноймӕ. Гъеуӕд мах фервӕзиккам. Уӕд уал сӕм бузиккам, зӕронд трубатӕ сты. Мӕнӕ сӕ сваркӕ дӕр кӕнӕн нал и, ахӕм уавӕрты сты. Ӕмӕ уал уыдон ӕмпъузиккам. О, фӕлӕ зато уыцы сау-сауид донӕй фервӕзиккой адӕм. Ӕмӕ Валерий ӕмӕ Барис, уӕ дыууӕмӕ дӕр уыцы фарст зӕгъут-ма, мӕнӕ цы проектты кой кӕнӕм, уыдон куы царды куы рацӕуой, уӕд уыцы ламидоны лӕсӕнтӕ фӕиуварс уыдзысты нуазыны донӕй? Бынтон ӕндӕр проект у ӕви кусын бахъӕудзӕн ныртӕккӕ кӕцӕй цӕуы уыцы лами уыцы гуырӕнимӕ? Уыцы гуырӕнӕй дӕр, стӕй Ласы комӕй дӕр. Мӕ Ласы комы нӕй ахӕм ахӕм дзы нӕй тыхстдзинад. Уым лами кӕцӕй ӕрцӕуа, уый дзы нӕй. Уый мӕнӕ сыгъдӕг у, сыгъдӕг дон йӕ тӕккӕ гуырӕнӕй райстам. Сыгъдӕг трубаты ме ауагътам адӕмӕн дӕлӕ поселокмӕ. Фӕлӕ ам ӕндӕр уавӕр у, Цъӕритт, Цъӕритком. Уым уыцы лами цалынмӕ фӕзындзӕн та, нӕй гарантимӕ райсом бон сыгъдӕг уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕзындзӕн та. Мӕнӕ йӕ ӕхсӕз азы куыд цӕуы, афтӕ. Фӕзыны мӕ нал вӕййы. Ӕмӕ цӕмӕй фервӕзӕм, уый тыххӕй йӕ хӕтӕлтӕй руадзын хъӕуы бынмӕ, головноймӕ. Проекты дӕр афтӕ конд у. Ӕмӕ проектмӕ гӕсгӕ дӕр фильтровальный станци дӕр хём уыдзӕни, головной сооружение. Ныр фильтровальный нын ис уӕртӕ поселок сӕрмӕ. Ӕмӕ базӕронди. Нал, нал, ницӕмӕнуал бӕззы ёй. Ӕххуыс дӕр нӕу. Мӕ дзы пайда дӕр нал кӕнӕм. Ахӕм уавӕр. Валерий, уый хынцгӕйӕ мӕм уӕддӕр фӕлладуадзджытӕ тынг бирӕ цӕуы. Ӕмӕ уыдон нӕ фӕтыхстысты уыцы хъуыддагӕй? Фӕйнӕрдӕм нӕ фӕлыгъдысты? Лидзгӕ дӕр фӕкодтой, маст дӕр фӕкодтой. Ёйбӕрц ацы къуыри маст баййӕфтам ӕмӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Ӕмӕ сӕ ныхас, се фхӕрддзинад раст у. Кърант байгом кӕмӕ дзы сау-сауид дон рацыд. Африкӕйы дӕр ахӕм дон нӕй. Никуы и, никӕцы бӕсты. Ӕрмӕстдӕр махмӕ, Куырттаты комы. Мӕ дзы нӕ бон, абоны бон дын цы сын хъуамӕ зӕгъа адӕймаг? Сабыртӕ сӕ кӕ, лӕгъстӕ сын кӕ, мӕнӕ фӕхорз дӕн, абон бафӕразут, райсом хуыздӕр уыдзӕн. Ӕмӕ дӕ чидӕртӕ бамбардзысты, чидӕртӕ та ахӕм маст скӕнынц. Мӕн фӕразын дӕр нӕй. Цӕрджытӕ та куыд кӕсынц уыцы хъуыддагмӕ? Бынӕттон цӕрджытӕ зонынц, уыдонӕй зонынц ацы уавӕр. Амаст кӕнынц, о, хъаст дӕр кӕнынц, о, фӕлӕ уӕддӕр ӕй зонынц, цӕй мидӕг и хъуыддаг, уый. Фӕлӕ ӕрбацӕуӕг адӕймаг уӕртӕ кӕцыдӕр турист, уый йын цы зоны, ай цы у, кӕцӕй у. Мӕ уд о рынчындон та куыд пайда кӕны? Рынчындонмӕ уый мӕнӕ уыцы момент ӕрмӕстдӕр. Мӕ уый дыккаг бонмӕ сыгъдӕг уыди. Рынчындон дӕр сыгъдӕг дон, санатори дӕр, алы ран дӕр, хӕдзӕртты дӕр. Уым сыгъдӕг дон у, поселокӕн. Уый ӕрмӕстдӕр тӕккӕ хъӕуты фӕзыны. Борис, мӕнӕ ацы проектыл кусын куы райдайой, уӕд цавӕр тыхтӕ бахъӕудзысты? Федералон специалисттӕ дӕр уӕ хъӕудзысты ӕви нӕхи республикӕйы специалисттӕ хъӕудзысты? Нӕхи специалисттӕ сӕ бакусӕн уыдзӕнис. Уым ӕрмӕстдӕр хъӕудзӕнис хӕтӕлтӕ, куыд цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ проектмӕ гӕсгӕ сӕ ивын хъӕудзӕни ногтыл, ӕндӕр дзы ахӕм идей ницы ис. Мӕнӕ ерма Валерикы ныхасмӕ бафтауинаг уыдтӕн. Ерманы змӕст кӕцӕй фӕцӕуы Цъӕритдон, йӕ гӕрӕнӕй ӕртӕккӕ кӕцӕй рацыдис змӕстдон, йӕ каптаж дӕр дзы нӕй. Сразу мӕнӕ афтӕ комты куыд ӕрцӕуы дон, афтӕ накопительмӕ цӕуы, мӕ уырдыгӕй уже распределениемӕ цӕуы. Мӕ змӕстӕй дӕр уый тыххӕй цӕуы, уый тыххӕй мӕ дзы фильтроваться дӕр нӕ кӕны, что отстойниктӕ дӕр нӕй. Ерман ацы проектмӕ гӕсгӕ та ног каптаж куы скӕной, уӕд уже йӕ тӕккӕ гранӕй айсдзысты, уже йӕм кӕцӕй бахауа чъизи, ахӕм нал уыдзӕни. Кӕд каптаж уыдзӕнис, мӕнӕ куыд хъуамӕ уа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ афтӕ скӕндзысты. Мӕ уже хгӕдӕй хӕтӕлтӕй рауадзысты, мӕ бынӕй уже распределение ацӕудзӕн. Барис, чи нӕм хъусы, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзысты каптаж, каптаж дзурынц, фӕлӕ каптаж цы амоны, зӕгъгӕ, мыййагӕй чисти куы нӕ мбара. Гранӕй куыд мӕнӕ къӕдзӕхӕй куыд рацӕуы дон, афтӕ дзы скӕнынц бункер хуызӕн, бетонӕй конд. Бетонӕй кондӕй скӕнынц, мӕ йом фӕлӕууы трубатӕ йордӕм бакӕнынц, мӕ йом дон ӕмбырд кӕны, бетон резервуар дзы вӕййы мидӕгӕй, хгӕд вӕййы, алцыдӕр ӕмӕ йын вӕййы охраны зонӕ йын вӕййы, цӕмӕй дзы мачи бахиза. Мӕ йом дон ӕмбырд кӕны мидӕгӕй, къӕдзӕхӕй цы дон кӕлы, уый, цӕмӕй йӕм макӕцӕй бахизӕм, чъизи йӕм цӕмӕй мах бахауа. Мӕ афтӕ уже трубайӕ уже бынмӕ рацӕуы. Каптаж Фӕзынц йӕ иу мидисмӕ гӕсгӕ, мӕ цыма фӕрсыгъд фӕцӕуы уыцы дон. Гӕнӕн ис ӕмӕ афтӕ дӕр ӕй бамбарӕн и. Люда, цы кӕнӕм, рекламӕйы кой уал кӕнӕм? О, рекламӕ скӕнӕм, уымӕ режиссертӕ дӕр загътой, нӕ куыст иу чысыл фӕуромӕм, цалдӕр минут фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Цыбыр рекламӕйы фӕстӕ раздӕхтыстӕм нӕ студимӕ ӕмӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон Уӕллаг Фиагдон кӕй у нӕ дзырды сӕр. Ӕрӕджы дзы адӕмы кърантытӕй ракалд чъизи дон, фӕлӕ дзырд кӕддӕриддӕр дзырд кӕй сайы, уый та ныр дӕр бӕрӕг дары. Нӕ иу темӕ расайдта дыккаг дӕр. Дзурӕм ма адӕмӕн сӕ фӕлладуадзыны уавӕртӕ цас зӕрдӕмӕдзӕугӕ сты, ууыл дӕр. Нӕ уазджытӕ сты поселочы администрацийы сӕргълӕууӕг Гуыриаты Валерий ӕмӕ Алагиры районы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хайады сӕргълӕууӕг Дудиаты Барис. Дарддӕр кӕнӕм уӕдӕ нӕ ныхас. Нӕ программӕйы фыццаг хайы дзырдтам, цы къуылымпытӕ, цы риссаг фарстатӕ дзы ӕрцыди ӕмӕ сӕ куыд лыг кӕндзыстут ӕмӕ кӕндзыстӕм уӕвгӕ йе ууыл. Фӕлӕ ныр, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиагдӕр ӕмӕ хуыздӕр хабӕрттӕм рахизӕм, ӕхсызгондӕр Цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ бынтон ма ныммӕгуыр уой, Ӕвзӕр ӕмӕ хъыг ӕмӕ, дам, циндзинадимӕ фӕцӕуынц, ӕмӕ махӕн дӕр нӕ программӕйы афтӕ. Фыццаг ӕвзӕр хабӕрттӕ кой акодтам, ныр та хорзты. Ӕрӕджы, ӕвӕццӕгӕн, Фиагдоны нӕ чи нӕ вӕййы ӕмӕ чи нӕ уарзы, уырдӕм цӕуын, ахӕм стӕмтӕ ссарӕн и. Ӕрӕджы дзы уыдыстӕм ӕмӕ федтам, кӕртытӕ кӕй саив кодтой, уый. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй дӕр ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын равдисой йӕ уыцы нывтӕ, раздӕр куыд уыди, цы уавӕрты уыдысты. Валерий, дӕу та бафӕрсынмӕ хъавын, кӕй хъӕппӕрис уыди, уый, цӕмӕй базилат кӕртытӕм, стӕй нӕ уый цавӕр куысттӕ дзы конд ӕрцыди ӕмӕ сын дзуапп чи лӕвӕрдта? Ис программӕ «Городская среда», зӕгъгӕ, ахӕм. Мах дӕр бафӕндыди, цӕмӕй уыцы программӕ, кӕд горӕт нӕу, Фиагдон, уӕддӕр Горӕтӕгтӕм ис уым вӕййы. О, ӕмӕ районы хицауадимӕ ныхас кодтам. Махӕн нӕй гӕнӕн уыцы программӕмӕ бацӕуын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын загътой районы хицау Бутаты Арсен дӕр, мӕнӕ Барис дӕр. Бацархайӕм. Бацӕттӕ кодтам гӕххӕттӕ. Куыд хъуыди, цы хъуыди, иууылдӕр ӕмӕ фарон иу корпусы алыварс бадзӕбӕх кодтам, ацы аз дӕр дыккаг седьмой корпус. Йӕ фидӕнмӕ дӕр нысан кӕнӕм уыцы зылды ма восьмоймӕ девятый дыууӕ корпусы зайынц. Ӕмӕ уыдон дӕр мын мӕнӕ ныфс бавӕрдтой районы хицауад. Бацархайдтам, цӕмӕй уыдон дӕр конд ӕрцӕуой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цӕрджытӕн дӕр ёй тынг ӕхсызгон у, чи дзы цӕры, уым ёсы кӕртты уыдонӕн. Иннӕтӕ дӕр мӕ фӕрсынц, махӕн та кӕд уыдзӕн, махӕн кӕд уыдзӕн, зӕгъын. Сабыргай бон цӕуы мӕ фарн хӕссы. Ӕмӕ иннӕтӕ дӕр конд хъуамӕ ӕрцӕуой, зӕгъгӕ. Архайдтам, цӕмӕй конд ӕрцӕуой. Валерий, мӕныл ам уӕддӕр къахӕджы ном сбадти, ахӕм амонӕг, дам, у, зӕгъгӕ, мӕ бахатыр кӕ, фӕлӕ мӕ фарст ахӕм кӕй уыдзӕни, уый тыххӕй. Фӕлӕ уым асфальт куы байтауат, мӕнӕ ныртӕккӕ цы нывтӕ федтам, уӕд уый фӕстӕ уыцы хӕтӕлты тыххӕй сӕ фӕстӕмӕ калын нӕ бахъӕудзӕн уыцы дзӕбӕх нывтӕ? Се ппӕт нӕ бахъӕудзӕн, может, кӕмдӕр уым проекттӕм кӕсдзыстӕм, фӕлӕ стӕй асфальт кӕм ӕрцыди, уыдон тротуартӕ сты ӕмӕ сӕ бынты цӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуой, ууыл архайдзыстӕм. Уый нӕм ис ахӕм практикӕ. Ома ахъуыды кодтат ууыл, цӕмӕй фӕстӕ бынтонӕй ма бахуым кӕнат фӕстӕмӕ? Ӕрӕджы йӕ мӕнӕ мӕнӕ йӕ уӕртӕ ӕвдӕм хӕдзар ӕвдыст цӕуы ӕмӕ ӕрӕджы уым сӕ канализацийы хӕтӕлтӕ дӕр баивтам. Уым ӕртӕккӕ ахӕм проблемӕ нӕй. Мӕнӕ сын сӕ крышӕмӕ дӕр базылдыстӕм ӕртӕккӕ, ёй ма нын баззади мягкий кровлемӕ хъӕзтытӕ цыди ӕмӕ писмотӕ дӕр мӕм фыстой ӕмӕ йӕ сарӕзтам. Науидзы ныртӕккӕ уавӕр афтӕ у, ӕмӕ асфальт конд, рӕсугъд бандӕттӕ дзы, уыцы къамтӕ нӕм не сты, фӕлӕ куыстытӕ ӕвдыст цӕуынц. Мӕнӕ ныр ай та уӕртӕ стадион у. Стадион нӕм арӕзт цӕуы. Ёй дӕр тынг ӕхсызгон хабар у тӕккӕ. Комбӕсты фӕсивӕд бацин кодтой. Ӕмӕ уӕд раздӕр сӕхи кӕм ирхӕфстой? Ёсы фӕзы уӕд услови дӕр нӕ уыди, фӕлӕ ём-иу... Тъӕпӕн ран. Ӕрмӕстдӕр тъӕпӕн ран ӕмӕ гом, нӕ? Ӕмӕ ӕртӕккӕ тынг цин кӕнынц фӕсивӕд, уымӕн ӕмӕ нӕм ис ахӕм лӕппутӕ, кӕцытӕ хъазынц дзӕбӕх. Уым дӕр йӕхи гъдауӕй иу хъуыддаг дӕр нӕ рӕзы, бӕлвырдӕй зӕгъын хъӕуы. Ам дӕр республикӕйы хицау руаджы, районы хицауады руаджы рӕзы. Ӕмӕ сын бузныг. Министерство спорта, Хуыгаты Алан, бузныг сын. Стӕй Бузныг зӕгъын хъӕуы, мӕнӕ ӕртӕккӕ цы куысты лӕвар махӕн чи кӕны, спонсорӕй хонӕм. Лӕвар. Лӕвар. Ӕстыр куыстытӕ. Ӕмӕ мӕ Ёсы курдиатӕм ирмӕстдӕр мӕнмӕ, ома ма мӕ дзур мӕ мыггаг. Ёйбӕрц уӕздан лӕг у, ёйбӕрц ӕфсарм ис, ӕмӕ йӕ ном, йӕ мыггаг нӕ мын уадзы дзурын. Ӕмӕ уый та нын стыр ӕххуыстӕ кӕны. Район ма мын республикӕ ӕххуыс кӕнынц. Ома дзы уый дӕр йӕ хай бахаста? Йӕ хай дзы бахаста. Мӕнӕ йӕ дыууӕ мӕйы дӕргъы цӕуы активон куыст. Техникӕ, адӕм ӕмӕ стыр куыст цӕуы. Мах загътам, мӕнӕ основани бацӕттӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, йӕ фыццаг проект уый у. Дӕттынц уыцы стадион уырдӕм, основани кӕм бацӕттӕ кӕной, уый. Ӕмӕ уымӕн та хицӕн проект и. Ӕмӕ уый сыххӕст кӕнын уым стыр фӕрӕзтӕ хъӕуы. Мӕнӕ иу хуры машинӕ бадавтай дыууӕ, уымӕй нӕ хицӕн кӕны. Уым бирӕ хабӕрттӕ. Водостоктӕ ӕмӕ алы диссӕгтӕ. Ме зӕгъӕм, махӕн нӕ зӕгъдзынӕ ном, фӕлӕ хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Хъӕуы цӕрджытӕ зонынц, уӕддӕр ахӕм хъуыддӕгтӕ чи аразы, ахӕм хорздзинад чи кӕны адӕмӕн, уый куыннӕ зонынц. Уый рӕсугъдӕй стыр хабар у, стадион Фыййагдоны никуы уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Мӕ дзы ныр та фӕзындзӕни. Ныр та дзы фӕзындзӕн. Иу фарст мӕм ис, Барис, дӕумӕ. Мӕнӕ Валерий куы загъта уыцы хорздзинӕдты тыххӕй, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ цыма ӕнӕныфсӕй уӕм бахатыди фыццаг, афтӕ мӕм фӕкаст, ома мах мӕнӕ уыцы программӕтӕ фылдӕр стырдӕр горӕттӕм хауынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы махӕн куы ницы пайда уа, зӕгъгӕ. Куыд уыдис уыцы куыст, куыд бакодтат, цӕмӕй цӕгӕйдӕр поселок йӕ хуыз скала? Ну, ацы программӕ «Городская среда» куы райдыдта 17 азы, уӕд дзы фыццаг аз ӕрмӕстдӕр Алагиры объекттӕ кодтам. Фӕлӕ фӕстӕ сабыргай фарон скодтам, мызур дӕр скодтам, кӕртытӕ, фегдон дӕр иу скодтам, ну ацы аз дӕр ма дзы бафтыдис иу кӕрт. Ну, афтӕ сабыргай азӕй-азмӕ уже хъӕутӕм рахызтыстӕм. Нырма иннӕ аз фӕнд кӕнӕм дыууӕ кӕрцы фегдон скӕнын ӕмӕ хъӕуты дӕр Ногхъӕуы общественный территори сӕм ис, кӕм адӕм вӕййы, ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ уым дӕр дам барӕсугъдӕй кӕнӕм. Ма афтӕ сабыргай хъӕутӕм дӕр хизӕм, Алагиры дӕр архайӕм, кӕртытыл дӕр. Уый тыххӕй зылд сӕм никуы уыдис, кӕд сӕ скодтой, дӕр ӕмӕ сын сӕ цалдӕр сын ничи ивта, куыд афтӕ лӕууыдысты нӕ нӕ зылдӕй, нӕ кастӕй. Сӕм сабыргай цас нӕ цас цас фӕрӕзтӕ кӕн, цас хӕссӕм, уый бӕрц сӕм зилӕм. На уый горӕттӕм зилут, городская среда чи хуыйны, уый Фыййагдон дӕр уырдӕм бахауди, фӕлӕ зӕгъӕм, районы хъӕутӕй ма нӕ уый базилинаг бирӕ рӕтты сты, кӕмдӕр тротуар скӕнын фӕхъӕуы, Алагиры кӕнут, уый дӕр уынӕм, фӕлӕ хъӕутӕй та кӕцы ран базилдзыстут фӕндӕгтӕм, мӕнӕ къахвӕндӕгтӕм? Фӕндӕгтӕ уыдон дорожный фондӕй цӕуынц, уыдон мах махмӕ нӕ хауынц, мах, фӕлӕ уым дӕр цӕуынц заявкӕтӕ цӕуы хъӕутӕй, обращенитӕ цӕуы нӕ сӕрдармӕ, уымӕ гӕсгӕ сӕ план ӕвӕрынц ӕмӕ сӕ аразынц сабыргай. Мӕ махмӕ цы хауы, мӕнӕ ацы городской средайы уылты, уыдон мӕнӕ иннӕ аз хъавӕм ног кау скӕнынмӕ общественный территори ӕмӕ Бирӕгъзӕнджы, Дӕллаг Бирӕгъзӕнджы. Уыдон саразынмӕ хъавӕм, куыд ма загътон, Фиагдоны дӕр дыууӕ кӕрты. Ӕрдӕбон дӕр ма йӕ загътам, зӕгъгӕ, ӕрбацӕуӕг адӕм Фыййагдоны бирӕ вӕййы, йӕ фӕллад чи фӕуадзы, ахӕм адӕймӕгтӕ. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, Фыййагдоныл дӕ цӕст куы ахӕссай, уӕд дзы сарӕзтой мӕнӕ сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн фӕз, хъазӕнтӕ дзы и, хъилаугӕнӕнтӕ, аразын дзы райдыдтой стадион, уый дӕр хорз хъуыддаг. Фӕлӕ, зӕгъӕм, йӕ фӕлладуадзынмӕ чи рбацыди, уымӕн дзы ахӕм стыр гӕнӕнтӕ дӕр нӕй, мӕнӕ дзы цавӕрдӕр фӕлладуадзӕн хистӕртӕ кой кӕнын, кӕстӕртӕн, сывӕллӕттӕн дзы ис, фӕлӕ. Фӕлӕ зӕгъӕм, хистӕртӕ та сӕхи кӕм аирхӕфсой, цавӕр гӕнӕнтӕ дзы Фыййагдоны, уымӕн ма дзы мах цӕст ницӕуыл ӕрхӕцыди. Клуб дзы ӕмӕ дӕр ӕхгӕд у. Люда, Фыййагдоны уӕлдӕф ӕвдадзы хос у, мӕ хистӕртӕ дӕр стадионмӕ Ома дзы Иосы иу фӕндаг дзы и, мӕ хистӕртӕ уыртӕ фистӕгӕй ссӕуынц хохырдӕм, та фӕстӕмӕ ӕрзилынц. Фӕлӕ дзы цыма уӕддӕр иугӕр цавӕрдӕр ӕхца цӕуы поселокмӕ, районмӕ, уый фӕдыл мӕ бюджетӕн кӕд гӕнӕн и цыдӕр пайда уа, уӕд ууыл нӕ ахъуыды кодтат, мӕ инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕнат, фӕрӕсугъддӕр ӕмӕ уым фылдӕр адӕм дӕр цӕудзысты зӕрдиагдӕрӕй. Махӕн нӕ хъуыдытӕ иу сты. Ома, хуыздӕрыл архайӕм мах дӕр уӕдӕ уым. Адӕм нӕм цӕуынц фылдӕрӕй-фылдӕр азӕй-азмӕ. Мӕнӕ дом культурӕйы кой скодтай. Арӕзт ӕрцыди, цалцӕггонд ӕрцыди. Тынг аив, тынг рӕсугъд у ӕртӕккӕ. Фондзыссӕдз адӕймагӕй фылдӕр цӕуынц хиордӕм алыхуызӕн кружоктӕм. Арӕх дзы вӕййы алыхуызӕн мероприятитӕ, концерттӕ. Ӕрӕджы йӕ алыварс дом культурӕйӕн уыцы фӕз дӕр благоустраивать конд ӕрцыди, зылд ӕрцыди, уый дӕр районы руаджы. Ботоевӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ, тынг рӕсугъд аив скодта йӕ территори дӕр. Уӕддӕр мӕнӕ уӕм чи рцӕуы, ӕмӕ цӕмӕй, афтӕ зӕгъӕм, бӕлццӕтты, туристты ӕргом уӕхимӕ раздахат, уый сымахӕн дӕр пайда у, куыд ӕмбарын, афтӕ, афтӕ нӕу? Пайда уаид, фӕлӕ махмӕ ӕрмӕстдӕр туристтӕ хӕссынц, куыд ӕй зӕгъон, пайдайыл, пайдайы кой дзы ӕртӕккӕ нӕмай. Уымӕн ӕмӕ Сӕрнизтӕ? бацӕуынц сӕрнизтӕ фылдӕр семӕ ӕрбахӕссынц. Уыцы темӕ уый у ӕртӕккӕ махӕн ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр. Цӕуынц нӕм, о, мӕ сын мах та цы вдисӕм? Чъизидон абон уый куы феной, уӕд райсом бон уырдӕм нал ӕрбацӕудзӕн уыцы турист. Фӕлӕ уыцы проблемӕйыл фӕныхас кодтам. Уый райсом бон уӕддӕр схорз уыдзӕни, нал уыдзӕни, фервӕздзыстӕм. Ӕрдзон газ кӕй уагъд ӕрцыди ӕнӕхъӕн коммӕ, хъӕутӕм, поселокмӕ, уый тыххӕй мӕнӕ ныхас цы зӕгъа адӕймагмӕ бузныгӕй дарддӕр, ёй мӕ бон зӕгъын дӕр нӕу республикӕйы хицауӕн. Уымӕн ӕмӕ уыцы газмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм бирӕ азты ӕмӕ йӕ йер федтам. Базмӕлын сӕ кодта. Ӕмӕ абоны бон ис. Уый стыр удӕнцой скодта хӕхбӕсты цӕрӕг адӕмӕн. Стӕй турист дӕр цӕудзӕни услови кӕм и, уырдӕм. Уымӕй дарддӕр ӕрдз мӕнӕ цӕмӕй хъахъхъӕд ӕййафа, уый тыххӕй цы мадзал конд ӕрцыди. Мах бирӕ къорд азты сыгътам мазут ӕмӕ ёй уӕлдӕфмӕ цыди уыцы сау-сауид пиллон. Ӕмӕ адӕм рынчын дӕр кодтой. Иуӕй нӕм дзӕбӕх кӕнынмӕ цӕуынц, иннӕмӕй сӕ травит кодтам уыцы уыцы мазутӕй. Мазутӕй. Уымӕй дӕр фервӕзтӕн. Уагъд ӕрцыди газ котельнимӕ дӕр. Уым дӕр хъуыди фӕрӕзтӕ. Уым дӕр та республикӕйы хицауад, районы хицауад баххуыс кодтой. Уымӕй дарддӕр кӕсӕм хвостохранилище. Бирӕтӕ йӕ не мбарынц, уый цы у, уый. Уый уыди мӕнӕ экологический катастрофа, ахӕм уавӕры уыди. Ӕмӕ та нӕ уымӕй дӕр фервӕзын кодтой. Стыр куыст бакодтой, стыр куыст, стыр объемтӕ. Афӕдзы дӕргъы. Ӕмӕ йӕ рекультиваци скодтой. Ӕртӕ дынджыр слой радтой, ӕмӕ уый ныгӕд ӕрцыди уым 7-8 миллион тонны фӕластой, ядохимикаттӕ фӕцыдысты. Ӕмӕ уымӕй фервӕзтыстӕм. Куыст ӕрцыди, Ермаз уӕртӕ туннелы баззади гыццыл куысты. Ёй дӕр уый амоны мӕ туристтӕ хуыздӕр цӕуын райдайдзысты уӕд. Куы йӕ зоной, уым опасность нал и, экологи сыгъдӕг у, уӕлдӕф сыгъдӕг у, еуӕд нӕм фылдӕр адӕм цӕудзысты. Мамысон хорз у, стыр проект у уый. Уый куы сырӕза, уӕд республикӕйӕн стыр ӕххуыс у, стыр. Фӕлӕ махмӕ та абон цӕуынц адӕм. Абон. Мӕ уыдонӕн мах хъуамӕ цы равдисӕм, ууыл хъуамӕ фылдӕр лӕмбынӕг ӕркӕсӕм. Ӕмӕ цалдӕр хатты сисын уыцы фарста. Ӕмӕ ныр ацы дон афтӕмӕй куы рацӕуы, уӕд ма цӕсгом хъӕцгӕ дӕр нал фӕкӕны. Статус раттын хъӕуы курортни зонӕ, зӕгъгӕ. Адӕм цӕуынц. Мӕ уыцы уыцы ном куы радтой, йӕ уӕд кӕцыдӕр фарстаты хуыздӕр уыдзӕни. Ӕмӕ цы ратдзӕн уый уыцы ном, зӕгъӕн? Цы дзы аивдзӕн? Кӕм бакусын хъӕуы, ӕртӕккӕ зӕгъӕнимӕ абон дӕ чи хъыгдары, зӕгъгӕ. Налогтыл. Рӕзынц коттеджтӕ. Бауромын сын нӕй. Афтӕ. Дуне коттеджтӕ. Мадӕмӕй сты едзаг. Ӕхсӕв у, бон у, сӕрд у, зымӕг у, раздӕр ма-иу ӕрмӕст сӕрдыгон цыдысты. Ӕртӕккӕ зымӕг дӕр ӕмӕ сӕрд дӕр афтӕ. Уыдонӕй иу дӕр иу сом нӕ фиды. Ӕртӕккӕ мӕнӕ ӕппӕлӕм, мӕнӕ нӕм газ фӕзынди, ӕмӕ газӕн фидгӕ нӕ кӕнынц. Ӕмӕ сын сӕ дуар чи бахойы, ахӕмтӕ нӕй? Ахӕмтӕ ис, фӕлӕ мгъуыд кӕнынц. Коммуналон услугӕтӕ ӕртӕккӕ доны кой кӕнӕм. Дон цӕмӕй чъизи? Ӕмӕ йын фидгӕ та кӕцы лӕг кӕны? Иу адӕймаг ма зӕгъӕд хъӕуты цӕрӕг, ӕмӕ искуы иу сом бафыста. Никуы бафыста. Ӕмӕ сӕ ныр сыл зилын, зилӕм сыл. Ам скӕнын хъӕуы договортӕ. Чи обслуживать кӕны дӕлӕ водоканал, уыдонимӕ хъуамӕ договор уа алы хӕдзарӕн дӕр. Ӕндӕр тӕккӕ ӕрмӕстдӕр домынц, фидгӕ та иу сом дӕр ничи кӕны. Ахӕм уавӕр у. Мӕнӕ дачӕтӕ чи сдават кӕны, ацы коттеджтӕ, уыдон дӕр афтӕ. Рамбырд сӕ кӕнӕм. Уӕдӕ зиу скӕнӕм, мӕнӕ сыл ӕрзилӕм, зӕгъгӕ, зилгӕ дӕр сыл ӕркӕнӕм. Ныхас дӕр фӕкӕнӕм. Бирӕтӕ сӕхи мбӕхсынц. Мадон мӕнӕ мӕхиуӕттӕ сты. Ай уӕртӕ мӕ зонгӕтӕ сты. Туристтӕ не сты, зӕгъгӕ. Службӕ ис, хъуамӕ уыдон кӕной хабӕрттӕ. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ӕмӕ иумӕ дӕр, мӕнӕ районы кустимӕ дӕр, налоговый кустимӕ дӕр, полициимӕ дӕр, иумӕ сыл рейдтӕ дӕр скӕнӕм. Скодтам административный къамис дӕр. Кусӕм цӕуылдӕрты. Фӕлӕ йыл нӕ тых кӕнӕм нырма, куыд нӕ фӕнды, афтӕ нӕ цӕуынц хъуыддӕгтӕ. Фидгӕ нӕ кӕнынц. Ёй уе рахӕцын. Мӕ кӕмдӕр труба атоны, кӕмдӕр цыдӕр бампъузын хъӕуы, ӕмӕ де соты иу сом нӕй. Цӕмӕй сӕ кӕнӕм? Афтид къухӕй. Хорзы ма нӕм ис уырны ахӕм лӕгтӕ, кӕцытӕ нӕм фӕкӕсынц тыхст рӕстӕг. Чи техники, чи стырмӕгӕй, уӕддӕр, уӕддӕр ис ахӕмтӕ. Комбӕсты бирӕ хӕдзӕрттӕй фылдӕр кӕнынц ӕмӕ дзы хорз адӕм дӕр бирӕ и, хорз адӕм. Мӕ уыдон дӕр фӕкӕсынц. Куы сӕм баулӕфӕм, уӕд. Бузныг се ппӕтӕн дӕр. Бузныг сын. Валерий, мӕнӕ иугӕр уазджыты кой кӕнӕм, сымахмӕ чи цӕуы, уыдоны кой, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ цыма ӕрцӕуӕг адӕмӕй не ппӕт дӕр къӕмдзӕстыг фӕкӕнӕм, ахӕм хъуыды мӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ ныффидар. Фӕлӕ мыййаг кӕд сӕхӕдӕг дӕр бынтон хорз нӕ дарынц сӕхи, цы ӕрдзӕн знаггадӕй, цы ӕмбисӕхсӕвтӕм рацу-бацутӕй ӕмӕ уынӕрӕй. Люда, ды дӕхӕдӕг раджы уыдтӕ Фиагдоны ӕмӕ нӕхи хсӕн цы ныхас рауад, уый мӕнӕ ӕвдисӕн мӕ цуры бады. Ӕхсӕв-бонмӕ, дам, цоппай кӕнынц, зӕгъгӕ, ӕмӕ адӕмы ӕнӕмастӕй цӕрын нӕ уадзынц ӕмӕ сабырӕй Уый дӕр ахӕм дзы ис. хъуыддаг дӕр дзы ис. Ис дзы уый дӕр. Хъыгагӕн, ӕз куы загътон, мӕнӕ раздӕр семӕ сӕрнизтӕ дӕр бирӕ хӕссынц. Чи рбацӕуы, уыдон ӕхсӕв-бонмӕ вӕййы баулӕфын нӕ уадзынц бынӕттон адӕмы. Уым хистӕртӕ цӕры. Фӕллад, ӕхсӕв йӕ бон бафынӕй кӕнын нӕу, уымӕн ӕмӕ йӕ алыварс бӕстӕ музыкӕ, бӕстӕ хъӕлӕба, ӕмӕ куыд улӕфой? Ис нӕм уыцы проблемӕ. Рейдтӕ дӕр скӕнынц. Мах курдиатмӕ гӕсгӕ полици рейдтӕ дӕр скӕны. Фӕсабыр вӕййы иуцасдӕр къорд рӕстӕг. Стӕй та ногӕй фӕзынынц. Хылтӕ дӕр дзы рауайы. Вӕййы дзы афтӕ. Бирӕ адӕм кӕм уа, мӕнӕ нӕ улӕфт уадзӕм, зӕгъгӕ, мӕ уый куыд уагъд у? Хъӕды дӕр афтӕ дарӕн нӕй адӕймагӕн йӕхи. Бирӕтӕ дзы афтӕ сӕхи равдисынц. Уый раст нӕу. Уый раст нӕу. Мӕнӕ хӕрзрӕджы знон уыди иу ахӕм хъусынгӕнинаг рацыди, зӕгъгӕ, Паддзахадон Думӕмӕ йӕ депутаттӕ ахӕм уынаффӕ бахастой, цӕмӕй тынг уынӕр чи кӕна, уыцы сыхӕгты, зӕгъгӕ, гыццыл ӕфхӕрой ӕмӕ сӕ ивар кӕной 3000-ӕй раст 5000 сомы онгмӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, ныффидар кодтой уыцы закъон. Уӕд цымӕ Барис куыд фӕзынид, уымӕн ӕмӕ хъӕр канд Фыййагдоны нӕ кӕнынц. Мӕнӕ ам Дзӕуджыхъӕу дӕр хорз сын ӕнтысы хъӕр кӕнын дӕр. 11 сахатмӕ дӕр нӕ кӕсынц, закъон кӕд рацыди, уӕддӕр ӕртӕ сахатыл дӕр хъӕр кӕндзысты. Ӕмӕ, зӕгъӕм, ивары бӕрц фӕфылдӕр кодтой, уӕд цымӕ уый адӕмыл искуыд сахаддзӕни? Куыд служила, уымӕ гӕсгӕ полици, административный комисситӕ, Иумӕйагӕй сыл куыд кусой, уымӕ гӕсгӕ. Цас айхъуыса мӕнӕ кӕйдӕр фестраф кодтой, зӕгъгӕ, уӕд, уӕд фӕццӕгӕн исты пайда уыдзӕнис уыцы закъон дӕр. Фӕлӕ афтӕ ӕртыккӕй куыд рӕстӕг куыд цӕуы, мӕнӕ бацӕуынц, фӕлӕ сӕ ййафгӕ нӕ бакӕнынц, кӕнӕ сӕ баййафынц, протокол не скӕнынц, мӕ та афтӕмӕй Тынг бирӕ ахӕм цаутӕ. Зынтӕ ӕркусдзӕн закъон дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, адӕм хъуамӕ тӕрсын сӕ фӕкӕнай ӕмӕ йын нӕ зоной, бафхӕрдзысты мӕ цӕгӕйдӕр. Куы нӕ тӕрсой, уый дӕр иу. Ӕфхӕрдӕй куы нӕ тӕрса лӕг, уӕд дарддӕр йӕ куыст кӕндзӕнис. Людӕ цыдӕр ахӕм ран цӕры, ӕвӕццӕгӕн, бонизӕрмӕ хъӕр кӕм кӕнынц. Ма афтӕ у хабар ӕцӕгӕйдӕр. Фӕлӕ ма мӕ Валери дӕумӕ фӕнды иу фарст раттын ӕмӕ ацы хъуыддаг дӕр мӕнӕ уазӕгимӕ куы ныхас кӕнай, зӕгъгӕ, мӕ йын афтӕ куы зӕгъай, афтӕ ма кӕ, уымӕн мӕ не мбӕлы, уырдӕм ма ацу, уымӕн мӕ не мбӕлы, ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕд уый фӕстӕ афтӕ куы зӕгъа, ӕмӕ ныууадз ма, ӕз мӕ фӕллад уадзынмӕ ӕрцыдтӕн, ӕмӕ ма мӕ кӕд искуы фенай, уӕд хорз, фӕлӕ дӕм дыккаг хатт нал саккаг кӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцырдӕм куы фӕуа уыцы хъуыддаг, кӕд дзы цавӕрдӕр, нӕ йӕ зонын, цавӕр ӕндӕхтӕ ӕмӕ цавӕр тынтӕ дзы ис, ӕнӕзынгӕ тынтӕ, цӕмӕй кӕрӕдзи ӕмбарат уазӕгимӕ, уазӕг дӕр ӕмӕ бынӕттон цӕрӕг дӕр. Мах мӕнӕ бынӕттон фӕсивӕдимӕ дӕр ныхас фӕкӕнӕм. Кӕй зӕрдӕмӕ сӕ уый ӕрбацыдысты дӕ алыварс хъӕр-хъӕлӕба, цӕмӕй тызмӕг ныхас ма уа. Мӕ фыццаг курдиат уый. Сабыргай куы нӕ баныхас кӕнай, уӕд уӕд дзы ницы уай. Уӕд, уӕд ноджы знӕтдӕр кӕнынц, уӕд, уӕд дзы хорзӕй ницы цӕуы. Мӕн нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд уым исты хылтетты бахауой, нӕ нӕ хъӕуы. Сабыргай, уӕздан ныхас. Кӕд ӕмӕ афтӕмӕй бахъара, уӕд хорз. Кӕд нӕ, уӕд та ис полици, ӕмӕ уыдон сӕ куыст кӕндзысты. Валерий, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, куыд фӕзӕгъынц, духон бӕхӕй уӕлдай нӕу, фӕлӕ ма мӕ фӕнды хӕрзцыбырӕй. Фыццаг хатт нӕм куы уыдтӕ мӕнӕ ацы студийы, уӕд нӕ ныхас уыдис коронавирусыл. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд иу минуты рдӕгмӕ ныртӕккӕ уавӕр куыд у Фиагдоны, уый хынцгӕ дӕр ма ӕмӕ уазджытӕ сымахмӕ сӕдӕгӕйттӕ кӕй цӕуынц, уымӕй, уый тыххӕй. Ӕртӕккӕ хуыздӕр фӕци ацы ӕнаккаг низ. Иу фарс цӕуы, хъусӕм ӕй, уынӕм ӕй. Ома рынчынтӕ дӕр дзы фӕци. Нӕ афтид нӕ рынчындоны дохтыртӕ сӕхӕдӕг фӕрынчын сты. Иу дӕр, иннӕ дӕр, бирӕтӕ, медсестратӕй дӕр. Ӕмӕ Хуыцауӕн табу, фӕдзӕбӕх сты, фӕдзӕбӕх сты. Бынӕттон адӕмӕй дзы арынчынтӕй, уым цӕрӕг адӕмӕй, ӕмӕ уыдон дӕр фӕдзӕбӕх сты ӕртӕккӕ. Хорз, бамбӕрстон дӕ. Бузныг. Кӕрон кӕнӕм уӕдӕ, нӕ? О, программӕйӕн кӕрон ӕрхӕццӕ кӕна. Бузныг сымахӕн абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Иу рахӕцӕгтӕ скӕнӕм уӕдӕ, цы гӕнӕн и. Уӕд афтӕ, дунесфӕлдисӕг зӕххытӕ куы уӕрста, уӕд дзы Ирыстонмӕ дзаджджынӕй хай рхауд. Хохӕй быдырмӕ адӕймаг йӕ цӕст цӕуылфӕнды дӕр куы ахӕсса, уӕддӕр уыцы нывтӕй зӕрдӕ скафы. Уый канд нӕхи цӕрджыты хъуыды нӕу. Афтӕ зӕгъынц, дард ранӕй нӕм цы уазджытӕ ӕрбафтынц, уыдон дӕр. Хъӕуы нӕ ӕрмӕст уыцы хорзӕх бахъахъхъӕнын. Уллаг Фыййагдон у нӕ алӕмӕты фӕрдгуытӕй иу, канд уынынмӕ йӕм нӕ цӕуынц, фӕлӕ ма сӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ дӕр. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ адӕм ӕнхъӕл цы хъуыддӕгтӕн нӕ вӕййынц, уыдон йӕ кад кӕй нӕ фӕцудын кӕндзысты, ууыл. Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ зӕгъӕн ис нӕ республикӕйы алы къуымӕй дӕр. Ахӕм хъуыдыимӕ уал кӕрон кӕнӕм нӕ абоны программӕйӕн. Уӕ фарны бӕллицтӕ ӕххӕст кӕнӕнт кӕддӕриддӕр. Ӕнӕниз ӕмӕ зӕрдӕрухс ут!